Makra halaman 26 sampai 27. Mulai dari faslun fi syurutis sholati hingga Lailatal Isra'i. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi syurutis sholati. Asy-syartu ma yatawaqqafu alaihi sihhatus sholati wa laisa minha. Wa quddimati syurutu ala arkani li'annahal ula bitaqdimi. Idz syartu ma yajibu taqdimuhu ala sholati wa istimraruhu fiha. Syurutus sholatu khamsatun. Ahaduha taharatun an hadatsin wa janabatin. At-taharatu lughatan an-nadhafatu wal khulusu minad danasi. Wa syar'an raf'ul man'il mutarattibi ala hadatsi au najasi. Fal ula ay at-taharatu 'anil hadasi al-wudu'u, wa huwa bi dhammil wawi isti'malul ma'i fi a'dha'in makhsusatin muftatahan bin niyati, wa bi fathiha ma yatawadda'u bihi, wa kana ibtida'ul wujubihi ma'a ibtida'il wujubil maktubati lailatal Isra'i. Faslun, bermula ini itu satu fasal pada menyatakan segala syarat salat. Bermula syarat itu barang yang terhenti di atasnya barang oleh sah salat, dan tidak ada ianya barang itu sabit sebahagian daripada salat. Dan didahulukan oleh akan segala syarat di atas segala rukun, karena bahwa sungguhnya syarat itu terlebih aula dengan pendahulu. Karena bermula syarat itu barang yang wajib pendahulunya barang di ateueh salat, dan itu barang yang wajib peukekalnya barang padanya salat. Bermula segala syarat salat itu lima. Bermula salah satunya lima itu suci daripada hadas dan janabah. Bermula suci pada bahasa itu bersih dan itu bersih daripada kotoran. Dan bermula taharah pada syarak itu menghilangkan penghalang yang terjadi ianya penghalang di atas hadas atau najis. Maka bermula yang pertama artinya taharah daripada hadas itu wudu. Dan bermula dianya wudu, kiban tabaca wudu dengan dhammah waw. Itu tuntut pakai air pada segalian anggota yang dikhususkan. Hal keadaan tuntut pakai air itu dimulai dengan niat. Dan bermula dianya wadu, kiban tabaca wadu dengan fathah waw. Itu barang yang berwudu ianya seseorang dengannya barang. Dan adalah permulaan wajibnya wudu itu sabit beserta permulaan wajib salat maktubah. Pajan permulaan wajib salat maktubah? Pada malam Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, bak pasai nyoe geuneuk peugah teuntang syarat-syarat salat. Jadi, sigohlom geuneuk peugah teuntang syarat salat, Teungku Musannif leubeh dilée geupeugah teuntang syarat. Peue teuma syarat nyan? Syarat adalah sesuatu barang yang terhenti di ateueh seumbahyang apabila hana talakukan syarat nyan. Contoh jih bak wudu. Apabila sidroe ureuëng hana geumeuwudu, maka hana sah seumbahyang. Dan lom, syarat nyan kon daripada seumbahyang. Contoh jih lagée bak wudu sibunoe. Wudu nyan hana teumasok dalam seumbahyang. Wudu nyan kon rukon seumbahyang, teutapi syarat untuk taseumbahyang. Dan leubeh geupeudahulu syarat di ateueh rukon. Pakon leubeh geupeudahulu syarat di ateueh rukon? Kareuna syarat nyan leubeh utama untuk geupeudahulu. Pakon leubeh utama untuk geupeudahulu? Kareuna syarat wajéb geupeudahulu di ateueh seumbahyang dan wajéb geupeukekal di ateueh seumbahyang hingga akhé seumbahyang. Contoh jih bak wudu cit, bak wudu nyan leubeh wajéb geupeuawai wudhu ketimbang seumbahyang, karena wudhu nyan memang wajéb tapeudahulu. Dan wudhu nyan cit beukekal beuna wudhu nyan sampai abéh taseumbahyang. Syarat-syarat seumbahyang na limong. Nyang keuphon, beusuci, suci dari pu, daripada hadas dan janabah. Meuseu geuitlak kalam deungon hadas, meuseu hadas nyan adalah hadas kecil. Dan meuseu geuitlak kalam deungon janabah, janabah nyan adalah hadas besar. Nyan barô geupeugah lom teuntang taharah, peue teuma taharah nyan. Meuseu taharah seucara bahasa atau seucara umum. Taharah seucara umum nyan adalah bersih. Bersih dari pu, daripada kotoran. Baik kotoran nyan adalah seucara hissi maupun kotoran seucara maknawi. Kotoran seucara hissi adalah meuseu kotoran pada pakaian orang salat atau pada badan. Dan kotoran seucara maknawi adalah kotoran hati. Kotoran hati dari pu, daripada sifat-sifat iri, dengki. Nyan meuseu ka gleh daripada keudua sifat nyan, baik seucara hissi maupun maknawi, nyan ka geupeunan taharah seucara bahasa. Maka, meuseu taharah nyan ngon pu geupeugleh, taharah nyang keuphon bunoe. Oh, sigohlom geupeugah taharah nyan geupeugleh, leubeh geupeugah dilée taharah nyan seucara syarak. Meuseu taharah nyan seucara syarak adalah geupeugadôh manék, nyang mana manék nyan beurasal daripada hadas ataupun najis. Lheueh nyan geunak peugah lom teuntang cara meuhilangkan hadas. Cara meuhilangkan hadas adalah deungon cara tanyoe tabeurwudhu. Lheueh nyan geuneuk peugah teuntang lafai wudhu. Kiban tabaca lafai wudhu nyan? Tabaca lafai wudhu deungon dummah waw. Meuseu lafai wudhu deungon dummah waw adalah tapakée ie pada anggota nyang dikhususkan. Toh anggota nyang dikhususkan? Nyang keuh meuseu bak wudhu adalah anggota nyang wajéb. Lagée tarah muka, tarah dua jaroe hingga siku, dan tarah sebagian kepala ataupun sampai tarah aki. Nyang keuh nyan anggota nyang dikhususkan. Dan tamulai tarah anggota nyang wajéb nyan deungon niet. Pat taniet? Watée phon-phon tarah muka, nyan wajéb taniet inan. Dan keuneuk peugah lom teuntang lafai wudhu. Kiban tabaca lafai wudhu nyan? Lafai wudhu nyan tabaca deungon fathah waw. Meuseu lafai wudhu tabaca deungon fathah waw, nyan angkeuh barang nyang diwudhu oleh seseorang dengannya barang, nyang keuh ie nyang dipakai untuk berwudhu. Pajan masa permulaan wajéb wudhu nyan pajan? Permulaan wajéb wudhu saban cit lagée permulaan wajéb seumbahyang nyang wajéb. Seumbahyang nyang wajéb kan watée malam Isra Mi'raj. Ka abéh, Teungku. Jadi, nyang peureulée lôn tanyong, tulông neujelaskan takrif syarat ataupun definisi syarat. Takrif syarat, nyang geukheun deungon syarat nyang keuh barang nyang teuhenti di ateuehnya barang oleh sah salat. Maksud jih, meuseu hana tapeubuet syarat nyan, hana sah taseumbahyang. Cuntoh jih bak wudhu. Wudhu nyan kon teumasok bagian daripada seumbahyang, teutapi jih syarat untuk talakukan seumbahyang. Jadi, meunyoe hana talakukan wudhu, nyan hana sah taseumbahyang. Berarti meunyoe kana syarat, ka meusti, artinya ka pasti sah sembahyang. Lagée nyan takrif. Meuseu ka talakukan syarat, otomatis ka sah taseumbahyang, tapi talakukan jih beuseumpurna. Meunyoe hana seumpurna syarat, han sah cit. Berarti secara singkat jih kiban definisi syarat? Definisi syarat meuseu Definisi syarat adalah sesuatu yang wajib kita lakukan. Miseu contoh jih, miseu sembahyang, ijih na syarat nyan di luwa sembahyang, kon dalam sembahyang. Miseu dalam sembahyang nyan lagée rukun sembahyang. Ka, kemudian yang kedua, bak matan fal ula, ai taharatu. Nyan takheun fal ula, fal ula pu fal aula? Fal ula. Makna jih pu bunoe? Maka bermula yang pertama. Ya, maka bermula yang pertama. Jadi nyang peureulée lôn tanyong, keu jeuet inan fal ula, padahai lafai yang pertama kan na cit fal awalu. Ya kan? Fal awalu kan yang pertama makna kan? Cuman keu jeuet nyoe di Teungku Musannif geupaké ibarat fal ula, hana geupaké fal awalu. Tolong dijelaskan. Ka, Teungku, ka lampu merah. Ka jeuet, terima kasih. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji'u wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.